Mwana atete uturo nyuma ya kwithukirwa ni antu ba nja etite kwerenka muthoni wawe eta cibitari. Ntomurume uju uria ni wa kuuma Lailuba aririkana agwitite kwaria na mwekuru uju uria ni muthoni wawe kenda etikiria gwita cibitari, indi ana ba mwekuru uju bethirwa bakimwithukira na kumuuraga. Aturi nabo na muthuro ni bethiritwe bakithukira bairi baba baria ni mwari na mutano ng'ina, baria kwa mbati njega bombire kwonokwa ni maabisa ba ukaria, indi mutano ethirwa agita uturo aikitwe cibitarine. Miiri ya bairi baba nikitwe ndene ya nyomba ya gwika miiri ya cibitari ya Miathene. Caleb Mutembei ari na kiriga giki. Ntomurume umwe kuuma Lailuba, gicigo bunge kia Tigania East, ni atete uturo bwae muthenya ntuku ya naarua nyuma ya kwithukirwa ni mutano ng'ina wa mwena wa mwekuru wae amwe na mwari wa ng'ina akienda gutetheria ng'ina wa mwekuru wawe uria ni muthoni wae kenda eta cibitari, na aturi bariuga nibo bamuuragite. Aturi na muthuro bakubagwata mutano ng'ina uu na mwari wa ng'ina aria bareithite baumba gutetherua ni abithaa wa ukaria, indi mutano ng'ina umwe ata uturo bwawe ari njirene kwirwa cibitari nyuma ya kuurwa ni mwingi. Nikakutana na mmoja pale anakimbishwa na watu, ule alikuwa amechapwa hapa. Mwingine amejifungia kwa nyumba wakiwa na dada yake. Sasa hao wengine wanakalisha hii nyumba, wakiwa wanakalisha nyumba, huyo akakuja hapa akaletwa hapa. Sasa nilikuwa nataka kusema nini? Hao watu wamefanya kitendo mbaya, na naomba serikali wachukulie hatua ifaayo, kwa sababu haiwezekani watu kukaa watu tatu kwa boma moja, watu wako na miaka zaidi ya 45, na hata dada huyo ako na miaka karibu 50, hajaolewa na huyu mwingine, na hawa vijana hawajaoa, ndio wanaleta shida hizi zote hapa. Cibu wa Buuri tawe John Mamira augite ni karikari tiagirite muntu akigeria gutethia muthoni wae akithukirwa ni nja iria arejete gutethia. Augite ni arariungirite nja iu kiumia kithiru kumuuria mwekuru uu kunyua ndawa aikarite cibitari gwa kagita. Hatuoni mazuri wakati mtu anakatakata mwingine kama mzoga, na hii mambo ni ya familia, si mambo makubwa. Marehemu alikuwa anakuja kusaidia mama yake, shemeji, so amekufia kwa mazuri yake, si ati alikuwa na uhasama. Hawa vijana, mimi personally nilikuwa hapa tarehe 27, kwa sababu mambo imetokea tu kienyeji. Huyu mama ambaye ako pale, mama mzazi, alikuwa hospitalized pale Muthara, akawa referred Meru. Nikafika kwa hii boma, vijana wakanikataza mama yake nimpeleke hospitali. Na mama naye akasema categorical, "Mimi sitakunywa dawa." Kutoka hapo, mamlaka ya chief ikaishia hapo, kwa sababu mimi sitameza dawa on behalf yake. Aturi bakimeneria karikari riri ni bauritie antu gukarania wega na aturi bao na gucwira ntaira mathina mao na njira ya kiuntu. Baugite nja iu iturite itigugwatanira na antu maturene. Nataka kuambia wazazi wetu, wale tuko na wao, wasitulee na ile maneno mengine. Watu watokatoke kwa area ndio wajue hata wawe hata na nani, na hekima. Wajue kukaa na watu. Hao watu hawatokatoki, hawatoki hapa. Wanakaa hapa tu akizunguka, akienda la Zadhuria hapa, anarudi hapa, anaenda soko, hakuna kuenda kwa watu. Hata mkiwa na mambo kama msiba, hawatoki. Hiyo nimemaliza. Sasa sijui kama sisi vijana hatutakuwa tunaenda kwa mabibi zetu bwana. Hatutakuwa tunaenda kwa mashemeji wetu. Juu unaenda sasa unauliwa, hata hujui nini inafanyika. Sasa mi naomba kwa hii community, kwa Kenya yote, watu wapendane bwana. Hakuna maana uue mtu mwenzako bwana. Unamuua aende wapi? Miiri yao ni iritwe antu akuu cibitari ya Miathene Level 4, na atano ng'ina bairi na mwari wa ng'ina ni bekiri mpene gituo kia borisi kia Muthara beterete uthuthuria na nthitango. Caleb Mutembei, Weru TV.